Kawinan lagi. Kawinan lagi aja. Sabar, sabar. Oke, siap. Tutup. Kamu deh. Lu digaplokin nih dapet duit, curang banget. Pasar Mampang beli ikan cuek, mampir ke warung Pak Umar beli kolak. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Nah, gue dulu ngelamar tapi ditolak. Emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Awas, tongkat Nabi Musa.